Tabuk hwnkha hwnkhe chwng sarikni srapsa berai tongna hinwi nokni thanglai tongo. Oxygen par phaio, oxygen maya wng tongkha, oxygen chai thangna kisa. Oxygen kom wng tongkha chini sori o. O bike parking khaijani jaga bo thas wng tong, buphang kotor kotor toro khe hapjaknai gate. Oxygen par hinwi ba hapaikha matwrwng thanda wng tongkha. Khwlawi nangkha ta oxygen se chan phai hwnkhe mask kho, mask kho ta. Hai oxygen se nana phaio hwnkhe ba. Bolong bolong to. Oro to buphang simi sing sing hai sile. Bolong bolong asta. Tini puila ang sokphaio oro. Himi mang, himi mang lengna tongo tini. Ha? Speaker? Ei, kobo speaker se pho gan pung tong. Chwngno borok gan tam tong sini tongo. As tak nai nai se speaker. Twma buphang sito kuchiyama buphang rok. Pecharam buphang rok. Osang watwi nobar rogo se bai thangya jak khna. Buphang rok kisinwi. Tamo bo anaros da na tamo? Anaros buphang hai. Anaros ya. Ke lama himtwi twi se yang debra yagra kher khaio bolong mikhum da manno hinwi. Buphang rogo petjak. Hain se buphang se kwbangma hinkhe bo oro. As kaisa nukha twma mikhumo sido abo kuphur chikon chikon hao petjak chamaya na abo. Buphang mikhumo hwnkha hwnkhe le chamai kha. Travel dari. Kom su jorang nai ta. Tripuri kuki rok simi. Ta hindi. Amkhe tamo? Khum tonjanai jaga sini o poddo bar. Flower sikri bwlai bwlai simi. Kirma singsa tora rogo chibuk tongthok tok hain tongkha. Omo rok no taisa sajok rita naithothok khlaiye. Omo o bubar simi se bar bwle obo season o. Kintu bubar e naithogo oboni flower. Leng sukha nai ta khe swrapsa achuklai tongmani achukma se thampui ni jala hain thampui khekep kha kung haino war tongo kwbangma. Hingke tang khaino sajwk tang tong se habwi ang khe borokno. Habwi naina muchungkha aro thangwi. Ai himgana. Atwi, atwi, atwi khlai. O bai khe obo swnamna rwngkhna hai khe. O, oro buphang chojak ta na. Oro chojakno borok khlaiwi omo hai swnam rwkha ta Ganesh ni. Leng sukha. Sori bo aram nango, lobo lengo. Aro tamo thas wngkha oro. Ei oro kwphai photo bujak gana, ano photo bula. Nok bai aswk hachal ya, 5-10 minute ni lama se obo. Ang bagwi no berai himwi tong phai lai mani se phai. Rukang khe o jaga ni forest rok wngna cycle bai khe guri guri nai tongwi ko. Yakung musuri jut chari ma achuk kha oro bisma rwai suka achuk male kong male bisma se sasi wani. Yak suka boba. Kolom tei hain chwrai chwrai kolom tei huima tongkha kolom jakmani. Chwrai rok thwng tongbai oro. Wayang kwrwi bwle. Buko. O. Basa khlaijaknai jaka. Chwrai rok joto thwng tongbai oro wayang rok. Wayang khe bwrwichwk bwrwichwk se chokjak tong. Bokhorok se mihim mano hain se khuting maya. Bokhorok mihim na tong. Domo thai phai kade bokhorok mihim. Dodi bokhorok mihim suka. Ha? Aram de nang saka de. Bokhorok mihim ma thango. A khuting jani kamani, bokhorok mihimwi ma thangkha, bono karwi naimale bobo mihimjago. O buphang, belai hai wngtwi tongo. Thanglai sinai chwng. Tak kangkhe je nangmani manwi rok paiwi nogo thanglai sinai. Oro se thas wng tongo jaga. Ota oxygen par bwskang bisingo tongmale nobar se masa phiya. Phataro ongkhor se nobar masa phisio. Aro bai khe nobar nangna hwno. Jotono se buphang nanglai nanglai mama hwnkhe. Aha, traffic o se khorapsa. Tai kisi sani bagwi lainani traffic o khorapsa wng tongphaikha. Abo hwnkhe biyat chai wala dogan tabuk. O khwna Monsa Puja. Tamni restaurant kwtal o. Quarter Bazar. O biyat chai wala bo Quarter Bazar o no. Lama kinaro no phaikhe kinaro no mannai. Saichung kwlangwi, ei, tongni nukhe aro. Saichung satsaka kwlangjagwi. Omo khe belai kini banta cake ma tubujao. O pachor se 20 taka maro. Sidi. Kharma chingja saichung chobwi kwlangjakha. Omo, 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 omo. Tongthokjakha, tongthokjakha, tongthokjakha. Tongthokjakha, tongthokjakha, tongthokjakha. Ni banta cake tubu nungya da. Oh, nono chobwi kwlango saichung nogo.